Alluutsupaa tassaavoq Nanortallup Kommuniani Kujataanilumi nunaqarfiit annersaat 499-inik inulik. Annertunerusumik ingerlalluartumik raajanik fantailsinik Japanimut tunisassiorneq piniarnerlu aningaasarsiutigineqarput. Aallakaatitassiap ingerlanerani pingaarnerutillugu tunisassiorfeeraq ilaqutariinnit piniartukkormiunit pigineqartoq AFA Josvassen I/S 1998-imi novembarip naalernerani pisortatigoortumik ammarneqartoq sammineqassaaq. Ilaatigulli Alluitsupaani innuttaasut ilaat nunaqarfimmilu aqutsisut siulittaasuat Johannes Rosing apersorneqassallutik. Isiginnaarluarisi. Piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammarniarpara. Kissaatigaarali siunissami atorluarneqarnissaa. Qamanngalu pisumik kissaatiga oqarusuppunga aamma qanortoq siunissami Guuti sernigiliuk. Taamaasillunga piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammalerpara qalersaaqiortoq. Neriuutigivara AFA Josvassen pinngortinneqarnerani ilaqutariinnguit uagut assorujussuaq assorooqataasimasuullu. Uagut inuiaqatigiinni ajunngitsunerpaami aamma sakitsereertut aamma inuiaqatigiinnut assigiinngitsunut aamma paasineqalernissaa taanna tunisassiorfiup aallartinnerani. Neriuppunga siunissami ingerlalluarnissaa aammali patajaatsumik ingerlanneqarnissaa pissutigaara. Tunisassiorfimmik isumassarsiaq qanga pinngorsimanersoq piginneqataasunut apeqqutigaarput. Isumassarsiaq aallartippoq piviusunngoriartorluni 1996-ip naalernerani isumaqatigiikkatta kalaaliminernik tunisassiortarnerput qanoq ilillugu annertusarlugu tunisassiorfeeqqami pilersitsiniarnissatsinnut qanoq iliornissatsinnut isumaqatigiikkatta ujartorniarlugu tunisassiorfimmik pilersitsinissaq tunaartaralugu. Tassa maani tunisassiorfimmik pilersaarusiornitsinni ilaasimavoq piniarnermut attuumassuteqartut tamaasa attukallassallugit. Tassunga aamma ilaavoq amernik. Tassami piniartuugaanni aamma pinngitsooraanni puisittariaqartarami. Amernik tunisineq maani alliippaani ingerlanngilaq. Taamani ingerlasimagaluarpoq kisianni unissimavoq. Siullermik Royal Greenland tiimisimagaluarpaa unitsissimavaa, allat aamma tiimisimagaluarpaa aamma unitsisimallugu. Taava maannakkut ukiassaq salleqqaanga. Decembarimi siorna ammerivillu isumaqatigiinnerluta aallartissimavugut maani amersineq uagut tiimiumallugu ingerlakkimallugulu. Taavalu februarimi isumaqatigiissut atsiorparput, uagut maani amersinissarput ingerlassagipput. Taavalu marsimi, marsip arfineq-sisamaani amersineq aallartipparput. Taamanikkorniillu tassa ingerlalerpoq. Tamannalu aamma amersineq maanga nunaqqatitsinnut piniartunut aammalu inunnut ataasiakkaanut ulluinnarni piniartuunngikkaluamik aamma aningaasatigut iluaqutaalereernikuuvoq. Annas, ukua kalaaliminernik mamartuutisi sumi tunisassiarinissaa aallartittarpa? Tassa upernaakki natsersorniarnermi taakku aallartittarparput. Uanga meeraaninnullu ilittoqqussimavara kipparsimaneq taava angajoqqaakka piniartigigami. Ullumi tikillugulu tassa inuunitigisimallugu piniartigineq. Anaanaga suli tillugu sisorarluartarsimavara qujanartumimmi. maannakkut sunaaffa aamma iluaqutigiumaagissatsinnik. Tassa taakku aallaavigalugit ineriartortissimavarput. Sulineq. Ullumimut tikillugu suli inerisartuarparput. Sulinerput puisip tungaanut. Taakkuinnaanngillat aamma suli allanik aamma saniatigut aamma ikiaqatigiillu suleqatigiittarsimavugut soorlu. Uukkanik kussarteriarsimavugut taava misileraartarsimavarput. Suliaralugit. Taamatut maani pilersitsigatta tunisassiorfimmi ajukkunnarnata aamma suliassanut nalorrujoornata, sulisinnaalissagatta annertunerusumilli qaqissinnaasugut qaqissinnaalissagatsigu taakku qujanartussaassapput. Tassami aasaminnak aasakkut Natsarsuarniarfimmi pisarisinnaasagut amerlanersartussaagaluarput. Toqqorsiulernissatsinnut. Tassa aamma una oqaatigaara ilisarisimalluarneqalereersimavusi sinerissami. Kalaalimerni Nikkuliasi Orsuliasilu mamarilluarneqartut ilisarisimalluaatigileernikuuasi. Taamani tunisassiorfeqalernikkut tunisassiasi soorunalimi amerlissappat qanoq annertutigilernissaa naatsorsuutigivisi? Tassa naatsorsuutigaarput annertungaatsiartumik tunisassialernissaq. Tassa imakkami uagut maani sikorsuarmi piniartartuusugut kitaani. Sikiit nalliuttarnerat assiginngittaramik. Ilaanni sikorsuarmi piniarfissatsinni ullorpaalussuit matsissaasimasarpugut aallariarsinnaanata. Tassa taamaanerani uninngoriortarpugut. Kisianni piniarfik nalleraangat, siki aggoraangata taanna piniarneq ingerlallualaartarparput. Annerusumik pisarsinnaasaraluarpugut soorlu qarasanga. Tassa tunisassiassat killeqartarami. Pitari suliarisinnaasagut toqqorsuisinnaasatsinnik. Maannakkut soorlu eqqarsaatigalugu kimmut piniaraangatta siki aggortillugit. Natsarsuarparujussuit ilaanni tikittarparput. Kisianni killilimmik piniarfiusinnaasagut. Amerlasuut ilaanni amerlangaatsiartunik tulaasigaangatta qitornakut uku ilaanni pileritaqqittaraluarput piniaqqinnissamut. Kisianni uanga ataataallunga naalakkartarpakka suliassat sipportumik pisarinissaat taakku killeqartariaqartarmata. Soorunami qujanartumik tassa naalattarpakka. Kisianni maannakkut aasamannamut qilanaaq qaagut toqqorsuit annertuut pigilerartigit piniarnerput annertuinissaanik. Ila, pilersitsiniarnissinni tunisassiorfeeqqamik Sulisa, qanormita Sulisa A/S tapiissuteqarsimatigaa? Eqqaanngikkaluaraanni pisariaqanngilaq. Tassami aallaqqaataanilli Sulisa aamma periarfissat ilaatut isigisimavarput. Aammalu tunaartarisimagaluarlugu. Sulisa ukiaq kingullerlu attaveqarfigilersimavarput. Kisianni aallaqqaammut, aallaqqaataanilli siunnersuinerinnarmik tunisarsimavaatigut. Aningaasatigullu ataasinnguamik ikiorsiinissamilluunniit neriorsuuteqarsimanani. Taamaakkami Sulisap uagut ataasinnguamilluunniit ikiorsimanngilaatigut ajoraluartumik. Aamma una Nanortalik Kommunia aamma ukioq siulleq imaaliinnarlugu ikiuisimanngilaq pilersaarutissinnut. Ja, 1997-imi aasakkut juulimi siullerpaamik kommunalbestyrelsi qinnuteqarfigisimavarput periarfissaamammi, periarfissaq ilagimmassuk. Aningaasatigut bankimut atorniarnissatsinnut tapersersoqqulluta. Qularnaveeqqutimik tuneqqulluta kisianni taanna ajoraluartumik allakkatigulluunniit tusarfiginikuuginarpoq suna itigartitaasimanersoq imaluunniit arlaannik pisimanersoq. Kisianni nammineq paasiniaasarnikkut paasivarput taamanikkut qinnuteqaaterput ataasinnguamilluunniit kommunalbestyrelsimut angunneqarsimagunanngitsoq aalajangiiffigineqarlunilu. Taavalu isaasalerlugu paasiinnarparput taamanikkut itigartitaasimanerput. Tassa imaannaasimanngilaq piniartutut tunuliaquteqarluni taamani tunisassiorfimmik aallartitsiniarneq. Ja, imaannaanngitsorujussuuvoq. Imaannaanngitsoq aporfissat amerlaqaat. Aamma piniarnerinnermi inuussutissarsiuteqarluni taamatut aallartitsiniarneq. Avammut saqqummiunniarnera. Soorlu politikkerinut, siunnersortinut, aningaasaliisartunut allanullu aallaqqaataani saqqummiunniarnera, uppernassusiatalu saqqummiunniarnera ajornartorujorujussuusimavoq. Tassa aatsaat utikattaarlugit pigaangatta. Aatsaat paasisarpaat ilumut siunertamut tassani pimoorussisuuvoq. Nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq Johannes Rosing aperaarput taamatut suliffeqarfeeqqamik pilersitsisoqarnera nunaqqataasunut qanoq sunniuteqassanersoq. Siullermik oqaatigeqqaarallarlara tassa nunaqarfitsinni maani taamatut suliffeerannguamik aallartitsisoqarnera assut uagutsinnut nuannerpoq. Taanna nunatsinni taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq, pingaartumik piniartukkormiut tunuliaqutaallutik taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq. Aammalu kommunitsinni siullerpaamik taamatut aatsaat pisoqarpoq. Taanna apeqqutigisaq uterfigissagukku oqartariaqarpunga neriulluarfigigatsigu amminik tigooraasussaavoq, nunatta ammerivianut ingerlateqqittartussanik. Taassuma saniatigut aamma timmissat ukiuunerani pisiarisartussaavai. Aammalu tassuunartaatigut piniartut tunitsiussaqarnermik iluaqutigisussaallugu. Maannakkorpiaq oqaatigiuminaatsiarpoq suliffeqarfik ingerlalereeriarpat aatsaat tamakkua iluaqutaassusiat annertussusia aatsaat ersarissumik paasiartulerumaartussaagatsigu. Tassa Farid Qamani ammaanersiornermini oqaaseqarnermini atatillugu oqaatigaa nunaqarfiup aqutsisui tapersiilluarsimasut kommunimi qinnuteqalerneq. Qanoruna tapersiilluarsimatigilussusi? Tassa soorunami nunaqarfiup aqutsisui imannak aningaasanik tapersiissuteqarsinnaanngillat. Kisianni tapersiisinnaasimanerput uaniissimavoq kommunit tungaanut taamatut aallartitsinialermata tapersiissutinik, taavalu aamma upperigatsigu taamatut aallartitsinertisoqarpat iluatsiffiulluarsinnaasoq aamma pilersaarusiorneqarsimanera uagutsinnut saqqummiunneqarpoq imatut inerisimareertigaluni, soorlu upperinngitsuugassaanngitsutut isikkoqalereerluni. Taamaammat kommunit tungaanut ikiorserneqaqqullutik qinnuteqarnialermata taava paasineqarluaqqullugit taamatut kaammattuissutigisinnaasimavoq. Tassa uuma pilersinniakkap aallaqqaataani pilersitsiniartut assut ajornartorsiorsimasut tusarpugut. Taamanikkulli taperseereersimasinnaannginnerlusi? Immaqa taperseereersimasinnaasimassagaluarpugut taamatut allagaqaateqarnitsigut, suliap aallaqqaataaninngaanniilli imaat ilaatinneq akuutinneqarsimagaluarutta. annertunerusutigut, annertunerusumik. Kisianni tassa ajorinngeqaarput taamatut aamma pisinnaassusertik takutimmassuk taamatut suliaq uppernarsiserivillugu taamatut saqqummiussinnaasimammassuk uagutsinnut taanna tamannalu immaqa kingusinaaq akuukkaluartumik paasillugu, tassunga tapersersuinerput ersersissinnaasimavoq. Oqartoqartarpoq aamma soorlu kingusinaaraluarluni pinngitsoornerminngaanniit pitsaanerusartoq. Qujanaq. AFA Josvasin I/S suliffeqarfeerannguaq tunisassiorfeeraq maani Alluitsup Paani ullumikkut atoqqaartinneqarpoq. Atoqqaartinneqarnerani taavalu siunissaq isigalugu qanormita isumaqarfigaajuk? Tassa innuttaat taakuuvugut nammineq inuttut nerseqaakka. Aamma nersertariaqarpugut soorunami suliaq taama annertugisumik ingerlatsereerlutik maannakkut. Takutitsinissaat tullinnguuttoq. Ukiuni aggersuni aammalu ulluni aggersuni malinnaavigineqarnissaat uagut tungitsinninngaanniit aamma qilanaarivarput. Aamma niuertarfimmut tunngatillugu oqaatigisinnaavarput. Erniinnannguaq immaqa aamma tunisassiaanik taqqamani aamma niuertarfimmi peqartalertussaajumaaratta. Assut pilerinarnerput taamatut inuit pingasuinnaagaluarlutik taama nukippassuinik atuareerlutik, taama pitsaatigisumik takutitsisinnaanera uanga tunginninngaanniit assut nersinarpoq. Tassa maannakkut piniartuinnartut tunuliaquteqarlutik taamatut tunisassiorfeeqqamik sanapput. Maani Kalaallit Nunaat sineriaani taamaattunik sanaartortoqarnissaa ima pilersitsisoqarnissaa eqqarsaatigineqarsinnaanerpa? Taamaappoq. Tassa taamaattoq ikittuarakasiigamik taamaatullu assut tapersersorneqarnissaa inuiaqatigiinninngaanniit kissaatiginarpoq. Taama nukippassuit atereerlugit taavalu tapersersorneqanngikkaanni taava pitsaanerpaavoq inuiaqatigiit kikkuugaluartulluunniit tamarmik tapersersuisarneq taamaattunik mikisunnguanik aallartikkaluarlutik alliartortarmata soorlu oqartut kuugaqqat kuukuluunngortartut neriuppunga taakkua aamma taamatut ingerlajumaartut. Ullumikkut tunisassiorfeeraq AFA I/S Josvasinni tunisassiorfeerannguaq ammarpoq. Qanoq isumaqarfigaajuk tamaani Alluitsup Paani taamaattoqalernera? Ajunngilluinnarpoq. Aamma Alluitsup Paat kisiat eqqarsaatiginngilara kisianni tamaasa immaqa Kalaallit Nunaanni sumiluunniit suliffittaarusussinnaasut ilinniarfigisinnaavaat. Ukua ilaqutariit paasisat naapertorlugit ilaqutariit suleqatigiinnermik pilersitaraat. Piginnaasat assigiinngitsut nammineq pigisatik atorlugit, kattullugit, suleqatigiillutik. Assorsuaq torrappaat. Isumaqarpit sinerissami aamma piniartut taamatut aallartitsiniarsinnaanersut? Suu, tassa aap, ilaanni aallartitsiniaasinnaapput. Namminneq oqaloqatigiillit ilaqutariiullutik, ikinngutigiiullutik, nunaqqatigiiullutik taavalu periarfissat misissorlugit. Taavalu misissuinermikkut paasillugu ilumut periarfissaqarnersoq. Taamaasimappallu aallartitsillugu. Maani aalisartut piniartullu taamatut periarfissagissanerulerput tunisinissami taanna qanoq atuisutut isumaqarfigaajuk? Qutsanneqaat aalisartut piniartullu. Piniartuaq pingaartumik assut qutsannarput. Massakkut periarfissaqaleramik pisaminnik. Soorlu timmialunnik assigisaanillu tunitsivissaqaleramik maani nunaqarfitsinni. Assorsuaq qutsannarput. Aamma pisaqarluartarniaritoq taakku aalisartut. Taamani novembarip 27-ani aallartikkatta assut neriussimavugut, aamma maannakkut neriulluaqqaagut. Tassami tunisassiornerput maannakkumut tunisassiarigallagut ingerlalluarput. Aammalu tunisassiarereerikkagut avummullu aallartitagut maanilu Alluitsup Paani KNI-mi tunisassiagut assut tusaamavarput ingerlalluartut taamaalillunilu aamma assut neriunerput. Taakku kalaaliminerat tunisassiarisimasarput maannakkumut tassaapput nikkut orsullu aasaq tunisassiarisimasagut misiliitigalugit. Tassa taakku poortorsimavarput avummullu aallartereerlugit. Taavalu aamma ingerlasimavugut appanik tunisassiorluta. Taakkulu appat tunisassiagut maannakkut maaniigallartut Alluitsup Paani ingerlapput. Taamaalillutik aamma ingerlalluartut taakku malinnaaffigaarput. Unaana aamma ilanngukkusullugu Soorlu nikkulusarneq eqqartorarakku nitsorsuarni. Taava aamma aasamut pilersaarutigaarput aasamut qanoq qerititsivipput annerteqimmat. Annertuukkununnga qeqertartuuteqalernikuugatta. Pilersaarutigaarput nitsorsuarni soorlu nitsorsiit tunisassiarineqarsinnaanerat iluanni assigiinngitsut aamma misilaarnerlagit. Tassaapput aamma taakku panertittarsimasagaluarput sakiai nitsorsuit. Maannakkut aasamut tunisassiariniarparput qerisunngorlugit, uutassanngorlugit. Uutassatut tassami amerlanngitsukkuutaarlugit poortorlugit, immiullugit, qeritillugit. Taavali taakku kisiat suliangaatsiarujussuusussaavoq, imaakkami kipparnerusarfipput taanna kilometererpaalunnut avasissaqarami. Pinngitsoornani nutaatillugit taakku maanga angunaallariaqartassagamik. Poortorlugit qeritillugillu. Kisianni taakku aamma misilitsissaasarput. Maani Alluitsup Tipaani tunisassiorfeeqqap AFA-p aallartinneraninngaanniit maani KNI-mi pilersuisuni tunisasut ingerlalluarpit? Tassa taamaappoq, ingerlalluartorujussuupput naak kikkaluartumik pisigaluarluta. Tassa appat pisiagut nunguttarnikuupput. Aamma orsoq, orsut, pausamiut taakkua aamma ingerlalluartorujussuupput massakkut. Ja, maanna AFA Josefsen I/S-ip territoriatut. Uku ilaksinnerlugit. Matuma aallakaatitassiami Qaqortup TV-qarfia oqaaseqarfiginiarpara. Tassa ammaanersiornermi maani malittarisinnaamatigut. Maannakkullu aamma kingusikkaluartumik aamma tapissaanik tunisassiornitta ingerlaneranut immiullatsiarnera aamma tassani oqaaseqarfigalugu. Tassami imasammat avammut nittarsaanertinni uagut aamma neriulluateqalissagatta avataani annerusumik paasineqalernissatsinnit. Aamma tamanna kissaatigigatsigit. Qaqortup TV-ata uagutsinnut malinnaanera qamannga pisumik oqaaseqarpoq.